Zaman hayır olsun, saygılı seyircilär. "Onnar bizä örnek" programası büün selämneer sizi Valkaneş kasabasından. Bulunêrız biz resimcilik okulunda hem büün lafedecez Gagauziyanın anılmış resimcilerin birisininnän. Ne olmuş yaşamakta, nesoy zorluklar hem kolaylıklar olmuş, ani bu incä zanaat uurunu ilerletmää. Teklif ederim tanışalım. Pötr İvanoviç Fazlı. Zaman hayır olsun, Pötr İvanoviç. Saa ol isteerim sölemää, ani kayıl oldunuz kabletmää bizi büün. Sanêrım, ani bizim seyircilerä deyni Pötr İvanoviç Fazlı büün açılacek bir başka taraftan. Çünkü incä zanaat tarafından bölä derinä dalmak programalar taa yoktu sizin için, ama bän bunun için ayırıca sizä isteerim sölemää saa olasınız, ani kayıl oldunuz büün annatmaa bizä. Adetçä "Onnar bizä örnek" programası başlêêr insanın küçüklüündän taa. Sizin nesoy bir ayleniz vardı, nesoy bir ayledä büüdünüz hem ne oldu sebep ona, ani Pötr İvanoviç Fazlı alsın elinä kalemi ya da çetkayı da başlasın resimnemää? Bizim aylä büüktü. Anamda, bobamda beş çocuk vardı. Bän en büük onnarın arasında. Okulda, ortaokulda üüreneräk, resim dersleri verärdi bizim genä bir anılmış resimcimiz Dmitriy Savastin. O zaman çalışardı bizim okulda. Birinci okulda burada, Valkaneştä. İ o zaman gördü dä, ani var bölä, nasıl demää, becerikli bu uşaan, çocuun, ani resim tarafından becerärdi. Ondan sora sekiz klas bän bitirdikçä gittim Kişinöva, художественное училище имени Репина, resim kolledži. O zaman ölä denärdi имени Репина, İlya Efimovich Repina. O zaman sekiz klas bän bitirdikçä 15 yaşındaydım. Anam därdi: "Ba, uşak, nereyi gidersin?" Dedim: "Üürenmää, anası hepsi." Ama ana-boba bu haberi, ani siz gidersiniz resimcilik uuruna, incä zanaat uçilişçesinä üürenmää, nesoy kablettilär? Çünkü o zamankı vakıtlar, açan kolhozlar taman kızgın, herersi kombaynör, traktorist, ana-boba çocuu büüttüynän olmalı, verer umut ona, ani büüyecän, kombaynör olacan, ekmek büüdecän. Bir dä Pötr İvanoviç Fazlı istemiş resimnemää üürenmää gitmää. Ayledä bunu nesoy kablettilär acaba? Ayledä babam benim gecä-gündüz hep kırda işlärdi. O 46-48 yıl işledi kolhozda. Kombaynör, traktorist. Anam bu işlerdän çok uşaklarlan baalıydı. Anam därdi: "Ne yapacan, ne o resimcilik, o pek zor iş. O bir injener bir şey." Ama ne injenerdi, farkı yoktu onun. Ama benim niyetim öleydi dä, bundan kayıl olduk. Yani gittim dä bir kerä dä bän поступить ettim o uçilişçeyä. İlk sıradan geldiniz üürenmää. 68-dän. Bitirdim onu 72-nci yılda. 4 yıl. O zaman kolledždä üürenärdik. O çok interes bir vakıttı. Neçin ani bizdän, Gagauziyadan, siirek girärdi oraya. Vardı öncemizdä te Savastin bitirdi, sora Vlah, sora taa başkası, Kısa. Bän dä, nasıl demää, taa genç onnardan, bän dä te tamannadım onu. O uçilişçeyi, sora askerlik gittim, 2 yıl hepsi. Neredä askerliinizi geçtiniz? Askerlik geçti burada yakında, yarım yıl Odesada, bir buçuk ta Benderdä. Askerlik yaptım, bu, nasıl demää, войска связи. Te askerliktän sora, Keserim lafınızı, ama askerliktä çetkaylan kalem yanınızdaydı mı? Her zaman resimnärdiniz mi bir şey? Olardı vakıt o zaman. Çekärdim sizi resimnemää o zaman. Orada vardı askerlerin başka bir speţialnosti. Başka bir uurda, neçin ki, ani askerlik var askerlik. Kimisinä uyuyêr orada işlemää kendi uuruna. Bendä ölä oldu. Onu ikinci askerlik speţialnostum oldu. 75-tä bän bitirdim bu askerlii. Da geldim Vulkaneşä. Vulkaneştä o zaman vardı, Sovet Birliindä vardı художественный фонд. Fondta o zaman çekettik işlemää, masterskaya vardı burada. İ 10 yıl bän işledim bu masterskayalarda. Sora vakıt-vakıttan geçtik, masterskaya vardı, otdel kulturada o zaman. Otdel kulturada o zaman Elena Georgievna Meçevskaya işlärdi, çalışardı. Da o zaman, bu 85-tä bän koydum ölä bir soruş, ani herbir kasabada, herbir rayonda var resim çocuk okulu da, bizdä Vulkaneştä dä salt. O zamannar yoktu da, dedik, ani açalım bizdä dä bu okulu. İ danıştı, kultura öndercisi danıştı rayon öndercisinnän, sora ministerlär. İ oldu iyül vakıdı, te bu vakıtlar karar, Министерство культуры oldu, verdi karar, ani açılsın okul. O zaman çıktı da bir soruş, neredä bu uşaklar, neredä bu bina, nasıl bina olacek, bu uşaklar neredä dersleri kabledeceklär. Neçin ani orada diil bir grupa, orada lääzım olsun büük bir bina. İ o vakıtlar bizdä poliklinika yapıldıydı eni. İ burada bu binada bizdä rayonal poliklinika. Poliklinikaydı. Da, da. Ama hep bu binaydı. Bu binada da, buradan hepsicii vraçlar geçtilär orayı. Da bu bina bir yıldan zeedä kimsey yoktu burada. Boş durdu. Boştu burada. Nu, boş. Bina, siz bilersiniz nasıl çok insan geçip, girip, çekettilär oradan sökmää, buradan. O, daatmaa. Nasıl da erlerdä çorbacı hakkını. Çekettik biz, kablettik bu binayı, yaptık remont. Çekettik, çeketmesi diil 1 sentäbrda, bir ay geeri, bir ay taa geç kaldık, oktyabrda biz kablettik üç-dört grupa eni. Kaçıncı yılda? 86. 86-ncı yıl. 86-da. Pötr İvanıç, sölediniz, ani 10 yıla yakın masterskayalarda işlemişsiniz. Masterskayalarda ne yapardınız? Resimnerdiniz, nesä eskizlär mi, bir şey yapardınız? O zaman, siz bilersiniz, Sovet Birliinin vakıdında vardı türlü soţibizaţiya, türlü nesneler, plakatlar. Nu, ölä o zamandı, bu yaratmaktan kaarä, ya, bu yaratmaktan, nicä dä şindi çok resimci çok kazanmêêr. O zaman, mesela, ölä vakıtlardı. Ama 75-tän bu masterskayalarda evdä ilk benim tablolarımı bän çekettim, deyim, lääzım yaratmak tarafından çeketmää bu yaşamayı, nasıl devam etsin. 75-tä benim sefte Kişinevda bän götürdüm kendi tablomu. Oldu birinci benim sergim. Sora yıl-yıldan, yıl-yıldan, yılda iki, üç, dört, beş sergi olardı. Büünkü günä kadar var çok, çok toplandı, çok padişahlıklarda. Ama bizim resimcilär ne niyetindä vardı, ani göstermää, ani gagauzların kulturasını, ani onnarda da var yaratmak, onnarın duhunu, onnarın ruhunu, ne dünnedä çoyu bilmärdilär, kim o gagauzlar. Hem dä ani onnarın var genä resim sanatı da. Bundan hep savaşardık, ani tanısınnar bizim kulturumuzu, bizim adetlerimizi, bizim ne ani var eskidän kalma da. Çoyu, bak, unudulduydu, ama istoriyada, tarihtä Var çok kiyatlar da, çok bizim uçenıylar, ani işledilär bu uurda. Da biz o tarihtän biz dä biraz alêrız oradan, ne ani bizä yakın, ne ani biz bileriz dä, savaşêrız ne yapmaa, savaşêrız kendi duygularımızdan geçirip dä kendidän göstermää. Olsun te bu, nasıl demää, bizim primitiv motiv, horu. Horu, horu, это, nasıl demää, neysä, bu birleştirer horu, birleştirer insanı. Bu gagauzların canı. Da, canı da. Tombarlak, круг, объединяющий, birleştirer. Nicä bir güneş simvolu sofra var. Sofra, ekmek. Soframız var genä, bu koçevnik sofrası, o da tombarlak, o da bir genä объединяющий sofranın doz-dolayını. Nicä horu da объединяет, sofra da gagauzlarda ölä объединяет. Birleştirärdi hepsini, halkları, insan duygularını, aylesini mi, cümlesini mi, her taraftan. Pötr İvanıç, bän programaya hazırlanarkan mutlaka, elbetki, aradım informaţiyayı, aaraştırdım da buldum halklararası bir sayt, elektron, neredä var sizin, orada var bir büük katalog, dünnä resimcilerin katalogu. Bu katalogda var Pötr İvanıç Fazlının da 15 resimi. Bän gerçektän şaştım, çünkü çok büük bir katalog, büük bir sayt, angısında var gagauzların da adı. Bana deyni bu pek önemli geldi, çünkü bölä dünnänin herbir köşesindän isteyän, aarayan bişey gagauzlar için, resimcilär için, mutlaka bu saytta var nicä görsün. Hem bän orada açıkladım bölä, ani sovet vakıdında Pötr İvanıç Fazlı çok anılmış bir resimci bütün dünnedäymiş. Sergileriniz Afganistanda, Polşada, Vengriyada, Yaponiyada, Türkiyedä, dünnänin may herbir tarafında Pötr İvanıç Fazlının sergileri varmış. İşittim bän bu katalogu, ama görmesini görecäm bu. Şindi kolay girdin dä gördün. O zaman nesoy çıkabilärdiniz siz bu sergilerä? Çünkü büün, o zaman Sovet Birlii, büün gerçektän düşünmää fikirdän, ani gitmää alıp resimneri çıkarmaa Yaponiyaya sergiyä, bu gerçektän zor bir iş büünkü gündä. Birlii, Sovet Birliindä, Sovet Birlii, Союз художников vardı. Angısına girärdi Moldova Ressamnar Birlii, Türkmen Ressamnar Birlii, Azerbaycan Ressamnar Birlii. И tam hepsicii bu respublikalar. И o zaman kolaydı. Sergi burada Kişinövda ayarlanardı. Da всесоюзный, bu всесоюзная выставка, oraya ayarlanardı tablolar. Neçin vardı выставка, делаем, kim istedi dä götürdü. Orada ayarlanardı, ani o bütün dünneyä dä bu çok kolay bir işti. Sovet Birliindä problema yoktu. Kim ani bän Sovet Birliindä Moldovada молодёжное объединение, bu gençlär, genç resimcilerin birlii vardı. O zaman benim tablolarımı görüp, görüp herbir sergidä, Moskvadan oldu bir, nasıl, предложение. Teklif. Bir teklif. Bän oldum 82-84 стипендиат Союза художников СССР. Bana her yılın ödenärdi bir maaş, stipendiya hesabı da. Bän sadecä tablo рисовать edeyim. Sora bu srok bittiykän, 2 yıldan sora oldu отчётная выставка, отчёт sergisi. Neyä gitti, nasıl, ne yaptı bu adam 2 yılda? Sora da bän orada Moskvada, Кузнецкий мост, orada büük sergi olduydu. И o zaman 84-tä bana oldu teklif, ani Resimcilerin birliinä girmää. O yıl olmadı, teklif oldu, ama 85-tä beni kabul ettilär Союз художников СССР, Молдавское отделение, nasıl demää, Moldova cümlesindä. Moldova bölümünä. Bölümünä görä dä. İşte o zamandan beeri Resimcilerin birlii arada sırada, moldovannar da çok aramızda vardı, çok resimlär. İkidä birdä iki, üç, bir resimci gidärdi, vardı simpozium «Творческая дача» orada işlenärdi. Hepsi padişalık ödärdi, hepsicii, yolun da hepsini, sadecä toplanıp türkmennär, azerbaycannı, özbeklär, latışlar, o zaman bütün Sovetskiy Soyuzda çok interes durumnar da, baalantılar vardı. Bizim kultura bilä, Pribaltikanın ölä, Orta Asiyanın ölä, çok interes pek bizä, hepsi, biz bakardık onnara açık gözlän, onnar bakardılar bizä, nasıl bizim kulturamız. Bu çok bir faydalı işti, ani zarar onda yoktu, sade faydası vardı. Pötr İvanıç, bu birliktä gagauzlar sizdän kaarä taa vardı mı? Kim girärdi gagauzlardan taa bu birlää? Birliktä vardı hepsi, Savastin da, Vlah ta, Kısa da, Kavarnalı, te bän, sora Çadırdan Antoşka vardı, onu, nestä, dokuma palasını yapardı. Vardı. Vardı kişilär, vardı, ani ama gagauzların, deyelim, gagauzlar temsil edili Moldova devletin. Deerdik, ani bizdä gagauzları sıkmasınnar, bizä az kablettiler. Biz dä oradan az demää, her zaman mırıldanarak teklif edärdilär bizi dä. Gidärdiniz ileri. Lafediniz bu laflara görä. Ama ölä. Büünkü günä ne, göreriz, çok vakıtlar geçti. Da akılımıza getiräk o vakıdı, nasıl bir düştü o zaman. Çok, çok işleri, çok zanaatımıza görä aldık, zeedeledik, zenginnettik kendimizi. Neçin ani insan, resimci biri-birlän barabar konuşup, olarda çok bir interesant baalantılar. Ani biraz kendi yaratmaa da bakardım, biraz bir taraftan da neredäsä nesä beki diiştirärdin. Ani birazcık beki taa başkaca yaratmaa. Bak, kültürdä ölä, danıştıynan biri-birinizä, kimdän nesä dä hep alêrsın. Faydalı. Pötr İvanıç, bän isteerim lafetmää biraz uşaklar için dä. Siz 85-inci yıldan beeri işleersiniz uşaklarlan. Bu yılların süresindä kaç evlat acaba geçti sizin elinizdä, hem onnarın arasında var mı anılmış resimcilär, yani? Kendi yollarını devam ettilär mi, ilerlettilär mi resimcilik uurunda? Bu süredä 86-ncı yıldan bu yana dooru oldu 300-dän zeedä выпускник, naverno, bu kolverildi bizim okuldan. Çoyu gittilär, Krangada üürendilär, bu художественное училищедä, şindi başka kollecdä, Plamodela diiştilär onun adını, oldu onnar. Kimisi Franţiyada gitti, kimisi Amerikada var, yaşêêrlar benim nesterlerim, ana, onnar da genä çalışêrlar orada. Angıları bän onnarın непосредственно üürendim. Var çoyu, şindi dä buluşarkana, Pötr İvanıç, çok faydalı bir iş oldu sizdän. Ani kimisi üüreneräk, kimisi suulmaa eder, başka işlär isteer yapmaa. Onnarı hep savaşardım tutmaa. Da, demää, sora, nasıl demää, pişman olacan, ama vakıt geçecek. Sora da onu bu aklına getirip deerlär, siz, ani siz bizi tuttunuz da pişman olmadık, ani braktık. Pötr İvanoviç Fazlı bulundu insannarın arasında, angıları 80-inci yılların çeketmesindä taa gagauz dilini, kulturasını korumak ideyasınnan kızıştılar. 1989-uncu yılda Komratta gagauz halkı milli takıntısı kurulêr. Ondan örnek alarak, gagauzların yaşadıı erlerdä, Çadırda hem Valkaneştä millet sancısı hem Vatan halk akıntıları da kurulêrlar. Vatan halk akıntısının önderciliindä Pötr Fazlı da bulunêr. Nesoy geçärdilär bu buluşmaklar? Çünkü büün biz istoriya arhivleri kaldırarak göreriz, ani bu olaylarda yazıcılar çok pay aldılar, tarihçilär, resimcilär, hepsi toplanıp bir ideyaylan topluydular da bu işi yapabildilär? Nesoy geçärdilär? 80-ci yıllar, siz bilersiniz, ani onu pek dünnä kaynardı. Hepsicii istärdi baamsız olmaa Sovet Birliindän. Moldovada genä baamsızlık, devlet diil. Ondan sora çeketmesi oldu gagauzlara. Bak, biz, gagauzlar bizdä okulda burada rusça, şindi dä rusça. Ani devlet diil, sade moldov, bizä pek sıkıntı oldu şindi. Ani bizä dedik, ani bizä bu gitmeyecek. 88-dä bän kurdum burada Vatan, общественно-политическая. Cümnä politika akıntısı Vatan. Akıntısı da, cümnä politika akıntısı Vatan. Onun öndercisini. Şindi tutayım aklımda, nicä biz iniţiativ grupa bir 14 kişiydik mi ne, gittik o zaman, Grosu, председатель районaydı bizdä, rayon öndercisi. Neçin dä lääzım da, neçin bu bilä durumda da, biz deerdik ki, baksan, ne oldu Kişinövda. Biz bizi kendimiz korumadan kim koruyacek bizi? Ondan çeketti. Birinci сход граждан yaptıydık biz 89-da, parkta. Orada toplandıydı yakın 4-5 bin kişi. Ondan sora çekedildi bu сход граждан, biz yaptıydık hem herbir сходu yapardık, ani kanona görä. Var сходların da var, горсовет mi, поссовет mi, ne vardı orada kiyatta, nasıl, nesoy dooru geçirmää. Nesoy dooru yapmaa, уличный комитет, коллективы, делегировали, orayı da, onu biz yaptıydık da, ölä baarmaa, miting, bu karar через bu neslidän, devlet organizaţiyalardan, onnar da bir kitap, ani damgaylan. Sayıya koyulardı sırasınca. Ondan sora siz bilersiniz, ani burayı volontörlar da geldiydilär. Ne geldiydilär, gagauzları uzlaştırmaa, ne yapmaa, no, o vakıtlar durardı bir, nasıl bir iplecek kopmaa, ama şükür, büünkü günä çok istedik, ani olmasın bu iş, olmadı da, onnar döndülär geeri. Bu akıntıda, bu kaynamakta, bu gagauzların tarafta bän oldum 94-cü yıla kadar. Ne zaman kabledildi kanon. Bu vakıtlar, bu süredä, bu vakıttan 80-nä, 90-a kadar buncak vakıt, o her gün kollektivlän buluşmaa, shodlar, hazırlanmak. Yaratmaya kalardı taa az vakıt, ama bulardık ona da gecä, avşam, bak, resimci işlemedän kalemi alıp elinä alıysan bir parça odun, o da ne istedii. Parmaklarlan işlesek herzaman. Fikiri dä parmaklar da nasıl? Diirsän, ani pek seslemää. Şükür, nasıl nicä oldu, hepsi oldu. Bizim dä katılmamız vardı. Bu iştä, dedim, ani faydalı bu taraftan da, hem resimciyä bu çok interesant bir işti. Ani başka bir psiholoji, başka bir durum, cümnän eni sansın nesä olardı. Te büün, görersiniz, var Gagauziya, uje olacek tezdä 30 yıl. Bu sansın bir vakıt diildi çok uzaktan. Genä sansın diilmiş, düş gibiymiş. Sansın dün gibiymiş da. Pötr İvanıç, ama o ideya, angısı sölediniz dil tarafından, ani istämäzdiniz, ani bizim dilimiz unudulsun, ama bu ideya, bu patriotizm, bu kızgınnık nesoy birleştiräbildi ozaman halkımızı? Büün bu birlik var mı halkta? O zaman pek bizim halk pek birlikti. Büünkü günä bakarak, Beki dä afetsinnär beni, ama birlik bizim zaman-zamandan, o zaman, bana gelsä, ani açan halk durêr bir zor durumda, o zaman o birleşer. O zaman da siz gördünüz, ani volontörlär geleceklär, ne yapmaa onnar gelärdilär buraya? Gelmärdilär bizi suazlamaa, gelärdilär, ani bakmaa bizi dooru yola, onnarın görä, onnarın bakışına görä. Onnarın bakışına görä dooru yola koymaa bizi. O zaman pek zordu vakıtlar, vertolöttan da buraya gelärdi birinci Sangelidä, herbir büük durumdan, padişahlıktan gelärdilär buraya, ani olmasın çatışmalık, olmasın dartışmalık, ani bu iş sora biz yıldan çok zarar olacek bizä. Gagauzlar zaman-zamandan onnar birleşerlär. Ama bitki vakıtta görerim, ani gagauzlarda biraz da lääzım olsun da kendimizä bakarak, ani bir taraftan bakêrlar bizi bir tarafa dartmaa, bir tarafa dartmaa. Ama neysä dä bu, herbir halk lääzım geçirsin, ani türlü vakıtlar. Bän sanêrım, ani bizim halk pek inanêrım bizim halka, neçin ani o annêêr zor vakıtları. Hem sora o, te o zor vakıtlardan yapêr çok bir karar bizim taa ötedä yaşamamıza. Kirez ayın 20-sindä Pötr İvanoviç Fazlı tamannadı 70-inci yıldönümünü. Bu olayı o Valkaneş resim okulunda kendi personal resim sergisinin açılışınnan kutladı.